Jesus, I'm not going. I'm not going to ball. Farrier gur one with and stuff sure father knows. We never back in Tadalid and you back doors a hinch na nie. Who's that finish? Stand sus to feel. I'm not going. Okay, Lord. Because hey, bar what you the could skates a color fresh and toss that a girl lads and could small stuff to fuck the pack loose night. Toss up. Jack, can you run in show my squad? Come on, looks his face or story. I mean, toss that ein nach mission and remade the kills. Toss. So, Ballo mission a ticket nor tama range agus an sinni bheir an tada dhéana ach imachling. Jake. Master will make a general card. Toss that go in. The bill nach rainstar. Ní bheith mé wad. Rinneadh tú róp gúil muid a tacht? No. Ag díatá is cén bháil a bheith ar an áis na rithioch muid. Ní scriosach si dé. When you bhecha sad, tharlinn sé go minic nuair a íirtar a ghuiine imeacht mar sin. Well, is ar ó héin an locht. Tá gléoch siad leis na hícíochtaí ag zara ceart a thuirt den áit ní bheidir sa gá seo níos. Ceart ar fad agat. Ar a éon smaointe eile faoi ceart becheart an íon leis. Ní rá. Brán sé cad a bheits rá go gantáil inniu. Right. Déanna go bhuaich muid price maithir. Rud a bheits handy amachchan seo leith in éisteach dí eile. Raon rud faoi leir intinad. Ní rá. Ach ba neart airgid a tastal bhain má bhíonar an do bhuchail bar a thuirt an na cuairte. Chun na cuairte? Ja. Da go gáil líine sé chuid dúil go sé mar ahar. Sé sin mar me sé bríslan faoin am sin. Right. Shut up, store. Hello? Huh? What does the crack at will? Yeah. Nick. Yeah, all right. Fuck man, you know. An dummy if you call ticket. You know, het is het amach as a veil. Ik zeg eens dat ik het dagen hier doesn't just gratin. Oh, ik hate het. No, ik heb een gur to ours at Tasha. Me all got just at why was that? Yes, I didn't know what yellow was that. I mean, you know, ik heb een nacht naar een why could it be? Dat is gewoon aardig. Yeah. Brenna, waarom ze moet eruit? Vet me bottle. Hi. Oh, hi. Maid an wa? Well, chudal tú go ma. Is níos fearna bheith éisi leis an flippin lena sin ar fan na híthe réchaí. Well, gur míle maithad. Tá sad cilt a gceiste. Níl sé ceart. Rud sí dhéanana leis a báiste sin. Go leis go? Well, tá sé sidir nach chuil sé sásta lethe. Bheith sé socha síos fin amse do mar rud ag go rá. Stocha go nearrinn sé bhaid bháthir. Béidir, fós hain. Mar stop sé chuoin ó tháinig sé. Caithfuil siad an rud cínt mí cheart. Tá sé sin cinál crú a bharní nach bhaid? Béidir go bhfuil roirí. Ach sé páiste an rud is tábhtaí sa gás se. Agus mar sé sásta le róise bhfuil bchóirte é sin adháil, agus ligann ce go rinne cinint eile ar a thuirtá. Duine cinnt san an jobí anna ceart. Cosú lumsa agus Dylan. Cosúla sin goig bhfuil sé an nám amsa adbháil go bhfuil Dylan níos fearr as le Tom agus le Jack. Tá sé sin difriúil ar fad. An bhfuil? Ach roirí in nenam dé. Well, tá sam go cínte nach bhfuil sé géirí a bheith na choní in éana glumsa. Ja, wel, se mé nach bhfuil éon taithe go ort. Ní mar a chéal an dá scéal. Rory, is tas ahar Dylan. Agus tá Tom agus Jack ag ar a hort go dtíon tíhheile an dá. Ca go bhecinn tún difriocht. Ní tá liginn slób.
Ní a scuile le dohhaach ar a gcuisisin. Hanneoch sé sin leit nach daneoch. Gomnaiscail? Hanneoch sé leit a guring bach ar flenan í Tom agus Jack. Cuirt sa dála a geiste le sin? Well, ní hé gúil tú marí le ceanarú. What's got the hen Rory a frigga let agus díon the railroad man fair? Evan? Nis seo an cean an chúldar agus an cean an dors tosaí, agus a setile de hir an chomáid. Ní bhfuil me sé setí dhéana de fáí nach be sé féin an é sin dhéanú. Ó, ja, be man héana na sin maidir tú. Goil, seo dunis go sin an daoine sciilisteach sa teach le breanúir be. Stó, ja. Sin is mata tú ná me hros leis níana. Nisce? Wel, mae dhélann sin teach go gairid, be me héana agus céalan caite machar í bhór. Man go méid nach deor neochar I bide. Wel, Má agad me sin. Fé tú de euro díana leis, jau tú an freisaid. Cyd I gapa? Wel, said, tá mar go íle fá titiach, mar go na dí, hwyr ar suasta siad a gwael. níl is go fichiil. Ó, cyd wem se, jau tú. Wel, níl is go mwy me géirí price mai hier. He? Wel, níl is go mwy me géirí I díal. Ó, eit sgydwch ti'n bydd eich o wale be? Mor an seans go sin is, so gweith hamad I gymach dacha. Wel, am rwyd eich o Dylan I géirí tíocht a reis yn jigyn tú. Bys go des amach teach an do. Ja, fach cínte. Níl is go cet amad I dhéanach ar a bích. Tam wach brenna. Se nádúrach a bheith nervvíseach fwy seo. Cé mórí. Tásúna mé olcar Dylan amach an seo. Iar an gaíh bhfuil me stiobú an éthir. Ó, ní fé, mos. Michael, that's one there. Go to have this loud little book in the state. You're on that trust and you had to come and clear up my. Hé, mos, ce tá árt? Hi, Mac. Just get the shoe out, Ní anna mis a tádan í cheach machar me héna cheils. Tá sam mar sinach, ní nach bheith na Guardia. Ceach I bhéach sé a se dhéanana. Mar go lúparí. Níl sa. Ní bhfuil mis ein bhean riamh, agus ní bhla a chorad. Brenna, tá sam mar sin. Sus tá rianna go le fianasúirte ar san first. Rianna de Borca? Ar son Susie? Ceach I? Méall gach sí fuilead láh níos sin. Na bhfuil me mo lábhan an glachar an srá. Agus dúirtas legar hit me á bar na céimhe. Well, cheap me go sound just a kinolbag stupid, but láh na cloch. Soundach an is meas an istar breg inseacht. Och, ceir a dhéanas me. Ní tadrá le nó cap sí go cíns Tom's go cum leis go tot. Jesus. Agus cred an rianna go mólach mis a Susie ar gaisin. Ní an enna ceart. Níl an enna ar Susie a chuir ach cred an si ise. Tá rud lu na chaach na bhil. Gwyle, seach maing bugga, ina mud chun rud a bit réiteach an seo. Wach tú hartaí? Ge hí rianna? No, bhí sí mé maidin ar a hús me buchs le dia. Rian me gléachar hir in léach ní orm an ragra. Best ce fá. Cá me láirt le bheic. Jason, get that art. His major and she's nerd. She was dead vinegar in the loud steeples. Tá an úfas a reisteach fhí seáileach. Yeah, damn right cool. It's freaking psychopathy. Do sus my far. Róise, tíach an bhean a bhí weim. Láras. Tá sam bhfuil tú faoi bhrú faoi láthar ach támuid faoi bhrú sa stáisiú radio freisin. Go leisce, bhfuil tú ábalta túr mar bíthe hóstom céanúr a bheits tú an anhacht a reis. Féach Róise, ní féidirm do jab a chuineáil oscairte go fáitéarmach mar a bhfuil tú an. Tuigeann tú é sin, nach tuigeann. Ja, tuigim. Tá drogad ar a mé seo rá. Sa go sa cuairtó. Ní he, sin an rudéirí a heisting when bríhéanú. Is saibrí an wathú agus tá anmheas agamort, ach má leanan cúsaí mar atá si ní bheith an rá agam, ach tá jab a ógart. Ó, fech, ní mé géirí ar cinnaí an ní sé ar sráid. Té bhhail agus déan de bhachna bhéir, cléide do winter é. Tá ag nach cinenne éascí é seo. Ok, gomad. Ná habré, ach chuirí tú ar mólas mé chollúgus is féile nach godaí. Lá má hagad a níos. Slán.
Róise. Brenn me cinnte go má is hasta éirithúr coscóir sin is ríist. Gur me ceistar mas má leat. Ja, bhil sé sin ítach. Right. Bina mo chopán téise bé? Hyn mae gyda reilis. Rŵt me gyda me reilis? Wel, rŵt? Ni'n ond y cop o te, yn y canel ydych. A backlash, dyn me... Dyn me hene? Ni'n ffeim o'r deulu gyda maharams. Han mysiwr yn presiad ar o ddila Jason. Wel han me, ni'n o cwtio byd i hart yn lwyr sio. Rwng tu hena. Rwng dy chwab. Hyl tu'n ar ira, na di gwrwyd y byd as lemni sias y liabu la ni'n Daniel. Ni'n ros am cefi o me gymam. A heglet y fe ced fan ged centio, gros ag eisiau cefi anod sa. Amadan! Hyn ysgo fe'n y gogor agos un sion fe'n gyn ffabla. Chlab môr. Agus bhfuil tú cínta go teráis? Ó, dóirtín. Yeah. Ó, gur míle maithad a rístóide. OK. Ó, agus is brá leis bolognese. Yeah, chun ma puta ó is somála. Right, well, ba ma cansa a ríist. OK.
Okay, slán. Ba me last fián second store. Okay. Well, Rosa, tá tú ráis a gobar? Yeah, well, tá cosach sin éir nach bhfuil. Ní lánach ní rá samgrá tú ag teach ar eisteniu. Cin uair a socrá seo? Ar ballbeag. Óráit ag seaamh seach a gine gan eile tá tú ba? No, Dad, ag seaisteach héin atá me. Thugar me hecht arás. Okay. Tú cear go leir, breine tú cinál tuirseach. Right, Vince, tá mis bhfuil aimimecht. All right. Ó, cum Oscar. Cé tá tuairte ar go? Has ifgur chum leat a cáil se. Hey, Rosa. Ó le gas má bhean. Cum leisceil? I'd ask the dramatics. I'd ask tú éin. Peter the chud moods easier the winter. Maar al goodin shit suslish. Na cap goodin susla doch shafwit. Wel fika laat je trilla. Hey, it's Lorshin, all right? Na larlum sa marsin a vitjachin. Katrina. No, Vince. Tam shit teen tarsha go chollagan a dance hart ar shin. I geri hosint ar a heim said a chud notion shafwitacha. Marach goed je kan dan niks achernach. Va gepast shin fi goede mastaats finish. Als je gert go wel hoes. Is, tam shwe la gelijk gaffe. Yeah, well, ni lena khursarum. Tá go má. Tá brónar an frí sin storm. Ní higann si táda. Yeah, deit a rá nach diggin, Dad. Agus tá an áfil arm gur inis méid faoi déirí. Ní rá siad a ceart am táda rá. Look, Dad. Níl éan na eile ag Oscar fi láthir seachas muite. Ná tréige. Let a hell. Wel, tú cínte go bod an rud a tú géiríonn. Tá, níl. Níl le sama Katrina, tástocha. Bhfuil ag burnaí faoi se fós. Nis, gá chafé. Gur mát. Is cinenne anhóra. Tá sa. Ach sé an rud is fearr le déanana na scuile leis, mas a sin an rud atá bhaid. Níl me géirí go me éon olcha go gom nar ásan se sús. Níl is dói. Tá rud bháin cínte. Céir a hain. Sin an gasir de héal a bhaid níos casta. Seo a hensan is scéalann se go Jack agus Tom. Sena. Jack. Se? Could you second? Tu gur rud a cinráilm? Bhí róí gur rud a cinráileat. Well, is féidir le róí go le fedíil mar rud a bit a seisnig ar ráilm ní mis gur a chluisteil. Amadá. Ná bach leis. Sama an ceart é. Fanna me go dtí marach, agus leabhar mé le Tom faoi. Gur mé leilú a trónána, agus go mé cúplóach le giige, so le mín an é go seachta. Ní bh said, beidir ggóch se gá a fe tamí? Bhráda a go loch ach ní chuir an aige d sa gá seo. Brenne, caiimi se plút a gá a réchum. An gur maigad a bhí lecha ní le gá gáíide. Ó dheúir tam ní táta sin ní hésin. Táistir fádar a bhn leid bochtásin. Agus má tá sin an táda an chéchuig go neiste sin an tad níos comportí go. Na chan rud a slógo. Gur mí maigad bhí s car mai hiú. Mar gur róirt me le le Dylan. Tí chuid a bhíhíil. Gotarta? Tá sé gur ghiltí garáid agus dúirt me leis nach bhean sé sin ghoine neo. Tíigem. Cadam. Well, ní aniu Dylan. So, Mícheál, bfu muid all set to bhfuil? Ó, tá cínte ba dé tá sin. Brenne, bhí se mám bheith gimimecht feice mé báilse. Cin tá me an seo? Harta leabh sí an ácramúid. Ja, aintach lá fair play. Right, okay. Feice mé báilse. All right. Ta-da! Fuair mé díreach sul ar fic na súsa. Tá cart? Níl, tá se muich. Cinine me ráis? Níl sagam. Cáil se? Níl sagam sinna herad. Cud tá bhuaid? An írinne? Bhfuil é mórart leis sin. Cad a bhí ar siú le go le? Sin ceist bhaid? Bhfuil is ceach an fádas hí sé an Amadan zíam. An bhirtain. Bhfuil bhd ag an fóstar siú letra?
san an sin an aríre, Jason. Come on, Eskel. When Daniel agus Susie úsa just teig. Gira mar bhain siad úsa just sa. Blas a go seo. Tá ní smó cosleach idir tú héin agus a héna mar a hílann tú. Cad a gceist le sin? Malta ag sciartaí a dálu. Ní cha me se éisioach leis a gach seo. Sin rí letas a fréise seo. Gwy tú dynion tearta le leis a lách da horarú. Gira mar a dierú behé. Tá sé nádóireach goach do nervhíiseach tám. Ach tá set gur be se an ráhas fear a tain. Tá mé géirí ceiste chu Dylan. Tá mé géirí fií go ceir tá bhaid. Tá sé ein ceir tá bhaid. Ach nílas so go an jigann sé go bailach ceir go ddíirecha tá gceistan seo. Ní féidiring aonse go fós tám, tá sé tá sin. Cid nach féidir a bín seochtóm. Go lein seo. Seo. Dylan, céad a cheapá mar meachtain an de dhéite róirí éáil go cean tamar fata. Nus agam. Meach tú brónach. Rory gemocht. Wel, nílas so go na stóí nach. A mar rud é go rá, meach tú brónach an í. Dit toch me kort postach rekke. Right, well, sin me se. Cad tá siú le a nocht? Well, má cheapan vince borca go mis se go le bháilach ige. Héise ché chaise le maniu, tá dal le múir, dear me méitrinat. Tá mis se go leideach. Bheits leat ma héim an éanaach leat le cean tappaí. Oi, tá má cheapan go meisteach gaile. Cá me éalú an áit a bísa. Ní bheith lucht ar be amsar sin. Right. Well, fair play go to Yeah. Fi an brisig tastal go géir ó Róise. Yeah, tá sí trécht an créatúr. Well, le cúna dé jo sí íhá cholathe a nocht. Ó, ítach. Tá sé logré am inis. Bu ceart go mé Trína seo nóir de bé. Yeah. Well, chur glíochar má húsin sin ó éo. Tá sam. Tá sam óra. All right. Yeah, tam cinse go mai sé tá. All right. Gur míle máta óra. Slán. Nis, geach leor? An bochail. So, chuil chuir agad an seo? Leabhar, deach, jigsaw puzzle, tá? Ó, agus móide. Gur mé stein seo? Tá Dylan na gaiirí bhóhór na tá mé ceappa le bheith gúmpur teddy tart leat nach bhfuil Dylan. Bhfuil tú cinn sí? Well, beidir go gur mé steach sa mála seo. Réitis go meach baró go testa bhaid an meach. Céad ceappa? Na, mai an bochail. Nu bes mi al zacht. Oh, no me er bij vast en is stil en no me er. Rory. Níl sam. Ar Leonard. Tá mis chun an bhainte le oscailte réchaí. Hé, níim se cearcha le bháil ag vinsú de réchaí. Chuile bhait mar sin. Níl sam an únar an bheitgéisi leis a gasú sin sceadaí le cheirid dó. Béidir nach chuil sin seo. Cumach se?
Lisa. Gwyle. Sfeidling eilw ar is ma gwsien se. Right. Buchs le dí. Fíd. Plan les tá brón ar cá, na me stechin sin ar gigínte. Be an gluch an haicni. Haicni? Ie, John Joe vína me chala hórtó, be man an brahed. Bastard loffa! Ich weet ook niet de shasha. Ich weet ook nog een pasje in de rest ik me haakse. Toss ik geen naam voor. Je fuges gehoord dat cash daarom. Begin nog een mas begermse. We niet je gaat schulemse. In je mijn meetje goed. Begin komen les voor. Hey, je weet ready. Gwyle. Gwyle. Oh, let's get the shine. Tá all right. Rúnar. Tá ceart. John Joe. We'll see you, John. Anya. Jack. John Joe. Fanna sin nóid. Be mé reis gan sig. Tá sé lu am Tom. Tá gom, tá. Tom, come on. Carmen's bugging us. Fair play was a veil, got a meal of my head. Míle fáilte, neíon tálaigh bíidir. Do care, Tom. All right, John Joe. Gur míl mai. Tuí ar a ripéid. Ní mé gur go meachchas a géan duine le faoi. Tá mé guríonn chuid sin go héal chuirtaí figraim. Ja, nou het nog niet een fokkels. Nou ja. Ní hen sémas bhí tampséir a